Билигин оҕолор сайыҥҥы ыйдарга үлэлээн хамнас аахсаллар. Тааттаҕа үлэлиир оҕолору кытта биһиги устар бөлөхпүт көрсөн кэпсэттэ. Устудьуон Сайаана Дьяконова үөрэҕиттэн кэлээт даҕаны бириэмэтин таах ыыппакка маҕаһыыҥҥа үлэлии киирбит. Ийэтин солбуйа үөрэммит буолан, бу маҕаһыын үлэһиттэрин атыыһыт эбээһинэһин барытын билэр, тып курдук толорор. Күн аҥардаан үлэлиир буолан сылаата суох диэн билинэр. Икки ый толору үлэлээн, үөрэххэ бэйэтин харчытынан барарыттан, дьиэ кэргэнигэр көмө буоларыттан устудьуон киһи үөрэр. Бастакы хамнаһым сүрбэ тыһыынчата. Бастакы хамнаһым үөрбүтүм аҕай. Онон таҥас иин бэт ылыммытым бэбэр. Бэм эппиэттэстээх баатык санаммытым. Онна онто да манна бергеңе берге маҕаҥҥа үлэлиибин. Аха. Быйыл үлэлээбитим төрдүс сыл ааста. Төрдүс сыла буолла. Дьахха үөрэххэ барарбар иин горка киирем бо. Наһаа бахача барар диэн онон туттабын. Онтон Виолетта 15 саастаах оскуола үөрэнээччитэ. Аҕатыгар көмөлөһөн, дьүөгэлэрин кытта ыһыах инниттэн утах уонна мороженай атыылыыллар. Өҥүрүк куйаас күннэр тураннар дьон кэлиитэ элбэҕин, биир үксүн тымныы утаҕылалларын кэпсиир. Виолетта киирбит харчыны утары бараан испэккэ, ханна туттарын ааҕан-суоттаан, барытын мунньан иһэр. Мунньабын уонна бэйэм таҥаспар иһин хайааччым, ити оскуолаҕа бэлэмнэнэ сылдьабын. Бэйэм хоббибар иһин хайааччым кыылларбар хаччыны барыыбын. Оттон мин уруһуйдааччым, ити тотой нар тугу эмит түһэрээччим, ыппын кытта дьарыктанабын, команда үөрэтэбин. Аха. Үлэлиир оҕоттон билигин соһуйбаккын, хата, хайгыы көрөҕүн. Буһан-хатан, бэйэтэ үлэлээн булбут харчытын оҕо үөрэнэ, устудьуоннуу барарыгар туттуоҕа, баҕа санаатын олоххо киллэрэн үөрүөҕэ. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта.